Ka·rongbaenga gita ia video-oba 2021-ni MBOSE Mathematics paper mo, SSLC, matric-ni agana jekon. Matric-ni 2021-ni Mathematics paper-ko solve ka·ataia. Dakemina ian section B ong·a. Section A-kode ge·gittam video tariemina upload ka·ataha. Section A de number 1-oni number 8-onachim, aro 1 1 marks-ni mo. Dakemina ia section B de 2 marks, 2 marks question, iaba 2, aro iaba 2 marks-ni. Dakemina ian question number 9-ona a·bachenga. Dakemina ia video de question number 9 aro 10-kosan ka·aigen, 11-ko ka·ora ro·genkon. Ro·ja ong·ora ja·mano sedapeba ka·dabatna gita man·aigen. Indiba 9 aro 10-ko ka·e nichina. Dakemina ia question number 9-ko a·bachenge ka·china. De question number 9-ko poraina. De solve the quadratic equation, iara quadratic equation by factorization. Da·ode ia on·sogimin quadratic equation-ko factorization method-ko jakkalemina solve ka·bona. Solve ka·bo means de iano variable-ni value-ko am·na gita nanggen. Iano variable-ara x. X-ni value-ko am·na gita agania. Da·ode quadratic equation-ko solve ka·ani method bang·a, jekai factorization, completing square, cross multiplication, aro mai dongachim, graphical. Indiba iano question-o agania, ia quadratic equation-ko ia factorization method-ko jakkale ka·bo ine agania. Da·ode ia equation-ko ka·machi seatna mo, iko an·ching solve ka·na. 3x square minus x, x-an siljaha, minus x minus 2 equals 0. Da·ode ia quadratic equation mo, iako ia factorization method-chi solve ka·bona. Da·ode factorization method-chi mai dake ia quadratic equation-ko solve ka·achim, iko name dake knarikbo. Da·ode pangnan ia coefficient of x square ming aro ia constant term-ko skanggipa multiply ka·chengna gita nanggen. Number dal·a ong·a ong·ode iani factor-ko am·na nanggen, indiba number chona ong·ode direct iako multiply ka·emina, ge·gniko multiply ka·emina, iako plus minus chujagrike ka·emina, ia coefficient of x baksa meliatna gita nanggen. Iano coefficient of x de iano mamung dongja means de iano minus 1 donga. Da·ode iano 3 aro ia minus 2-ko multiply ka·emina, iako plus minus ka·eming minus 1-ko man·na gita nanggen, tik tak. Da·o aganako knaimina jajariknaba donga, indiba iano anga ka·eme sokgen, name ma·sirikaigen. Da·ode iako multiply ka·gnokne iako. That is 3 into minus 2. Da·ode ia 3 ming minus 2-ko jedakeba jujaemingna ia middle term-ko man·na gita nanggen, coefficient of x-ko minus 1 man·na gita nanggen. Da·ode mai dake man·gen iako? Da·ode nibo. Iako apsan dake indakeba sena man·genba mo. Minus 3 into 2. Iaban minus 6 ong·aigen, aro iaban minus 6 ong·aigen. Ia minus 2-ni palo minus 3-ko on·emina, ia 2-ko multiply ka·atenga. Apsan katta ong·aia. Unigimin da·ode ia multiply ka·gipa number-ko mai dake jujae plus minus ka·ode ia minus 1-ko man·gen, iko nibo. Da·ode minus 3 plus 2 ong·ode minus 1-ko man·eba mo. Da·ode ia minus 1-ara ong·aha, ia middle term baksa apsanenga. Means de coefficient of x baksa apsanenga. Da·ode iko seanggnok jujaemina. Da·ode mai dake segenchim iko nirikbo. Da·ode anga ka·mao name see mesokatchangnaha. Da·ode 3x square minus x minus 2 equals 0. Da·ode minus 1-ni biapo an·ching maiko sena man·genok, minus 3 plus 2 dake sena gita man·genok mo. Ia minus 1-ni biapo iano minus 1 donga jokana. Iano de minus 1 dongani chanchibone, indiba iano x-ni mikkango, variable-ni mikkango 1-kode mamung saloba seja. 1x, 1y dake de sejane, minus 1x dake seja. Indiba 2 ong·osa, 1-na bata dal·batgipa number ong·osa, jekai 2x, 2y dake segen, indiba 1y, 1x dake de mamung saloba seja. Ia x-kode, sorry, ia variable-ni mikkango 1-kode sejawa. Unigimin iano 1 dongani chanchibo, indiba iko sejaenga. Da·ode implies, pangnan equation-ko ka·ode a·bachengao implies sign-ko on·na gita nangane, iako implies ine agana iako. Ian dake seode equal sign on·e ka·ode, iachiba equal ong·ode iade mistake ong·genok. Unigimin pangnan iakode implies sign bon dake. Da·ode minus 1-ni biapo an·ching ia maiko done ka·na man·genok, minus 2 plus, sorry, minus 3 plus 2-ko on·e ka·genok. Da·ode 3x square de apsan ong·aigen, minus, minus 1-ni biapo mai ong·skana minus 3, aro ia plus 2. Plus 2. Indiba Minus 1-ni mikkango x donga variable-ni gimin mai ong·genok, iani mikkangoba x donggen, aro ini mikkangoba x donggen. Aro ja·manode ia minus 2 equals 0 dake. Da·ode ino term ge·bri dongjok. Term ge·bri dongani ja·mano maiko dakgenok da·ode an·chingara, iako anga gitchakchi ka·e mesokatgenok. Da·ode ia first term aro second term-ni common ka·genok, aro ia third term aro ia fourth term-ni common ka·genok. Ia first two term aro ia last two term-ni common-ko am·genok. Maike am·achim name dake nikaibo. Implies, ine mina. Da·ode common ra·angode ia first term, second term-ni common-ko ra·angode ino 3 donga, inoba 3 donga, inoba 3-kode common ra·na man·gen. Inoba x donga, inoba x donga, ia square, iade x an, inoba x-ko common ra·genok. Da·ode 3x-kode common ra·aha ianoniko, indiba ia square, inoba ge·sa gitcha x, minus, ia minus. Da·ode 3x-kode ra·angkotaha inoniko, inoba 1 times. Da·ode nibo mai dake. 3x into x, iako multiply ka·ode niko 3x square-ko man·pilenga, dake mina. Minus-de ia minus, da·ode 3x into minus 1, ong·ode minus 3x, iko man·enga. Da·ode iade matchotaha, da·ode ia last two term, ia plus-de plus ong·e donga, jatchini plus. Dake mina da·ode iano 2x minus 2, da·ode iano 2 donga, inoba 2 donga, ia ge·gni 2 donga, inoba 2-de common ong·enga, inoba da·ode bracket on·genok common ra·ani ja·mano. Da·ode 2-kode ra·angkotaha, iano mai dongrike x dongenga, da·ode ia minus-de minus, da·ode 2 into 1 ong·ode, ino minus 2 equals 0. Iko name niktaibo. 2 into x ong·ode iano 2x man·gen, ia minus-de minus, 2 into minus 1, ia minus 2 equals to ia 0. Implies, da·ode bracket-ni ning·o x minus 1, ia x minus 1, da·ode x minus 1-ko ra·angkatgenok common. Maina, iara first term-ni x minus 1, iara second term-ni x minus 1 common ra·jok ia x minus 1-ko. Da·ode common donggijade mai dongenga 3x plus 2. Ia common donggijagipade ia 3x plus 2. Iako common datnamo ni dikan dake dakode. Da·ode 3x plus 2 equals 0. Ka·sine skengane ta·rake ka·ode ma·sijanaba donga ine mina. Implies da·ode ia x minus 1 into 3x plus 2 equals to 0. Da·ode ia term-ing ia term-ko multiply ka·ora 0 ong·enga. Da·ode iaba 0 ong·naba donga, ia 0 ong·naba donga, ma·sija inoba ge·gni term-ko an·chingde 0 equals 0 dake ra·genok. Either ine semina, either x minus 1 equals 0 or aro ia term 3x plus 2 equals 0 implies x equals, ia minus 1-ko jakrachi ra·angjokode plus 1 ong·genok, means that x equals to 1 or 3x equals to, ia minus 2-ko jakrachi ra·anggenok, minus 2 ong·genok. Mo, plus 2-ko jakrachi ra·angjoko minus 2 ong·jok. Plus-de minus, minus-de plus ong·gen. Jakraniko jakachichi, jakachiniko jakrachi. Ia biap change ka·a ong·ode, plus-de minus, minus-de plus ong·gen mo. Ia plus 2 chim indiba jakrachi ra·angaha ia minus 2 ong·jok. Implies x equals minus 2 divides ia 3. Therefore, x equals 1 aro ia minus 2 by 3. Ian ong·jok solution. Therefore, x equals to 1 aro minus 2 by 3. Ian answer ong·jok. Da·ode question number 10-ko ka·angskainok. Ka·machi ra·ainaha. Question-ko sesaina. If A equals 30 degree, question-niko ni search-ana, question paper-niko kosakchi ra·doangna man·dikengaha. Verify that sin 2A equals 2 sin A cos A. Da·ode iko gisimchi ka·taina apsan dake. Da·ode ino on·soaha A equals to 30 degree. Da·ode iano A de ong·aha angle, iano A ong·aha angle, A ong·aha angle. Da·ode A equals 30 degree on·soaha iano. Da·ode solution niangbo name dake altubea A equals to 30 degree iade on·somanaha. Da·ode sin 2A iade left hand side aro iade right hand side. Da·ode A ni biapo 30 degree, Done ka·emina left hand side equals to right hand side dakemina mesokna nanggenok. Da·ode left hand side-ko ka·chengna. Left hand side-ra maichim sin 2A. Sin 2A equals mai ong·gen, joljol equal on·e ka·tangene. Sin 2, da·ode A-ara maichim 30 degree ba mo. Sin 2A means de sin 2 into 30. 30 equals to de sin 2 into 30 ong·ode 30 changgnide 60 ba mo, sin 60. Da·ode sin 60-ni value-kode ma·sigen. Jerangan ma·sija anga video tarie upload ka·achimko nibone trigonometry-niko maidake sin angles ratios-rangko am·achim maidake value bikotachimko anga skiaham. Da·ode sin 60 equals to de root 3 by 2. Ia ong·aha left hand side-de. Da·ode right hand side-ko ka·gnok iako. Right hand side-ko ka·emina iaming apsanatna nanggen. Ia an·chingni da·o left hand side-ko ka·e man·gipaming. Da·ode left hand side-ko ka·angskana. Sorry, right hand side-sa, left hand side-kode ka·aha. Ia RHS means the right hand side. Right hand side-o mai donga 2 sin A. 2 sin A cos A equals mai ong·genok 2 de 2 ong·e dongaigen sin A. Sin A-ara maichim 30. 30 degree cos A de maichim ia 30 degree. 30 degree. Da·ode iako ka·manchi ra·o nangsrangna equals 2 de 2 ong·e dongaigen sin 30 equals to de 1 by 2. Aro cos 30 equals to de root 3 by 2. Ia sin 30 ong·a, ia sin 30 ne, sin 30 de 1 by 2, nikmane cos 30 de root 3 by 2. Da·ode ia numerator, denominator, direct cancel, equals mai dongrikenga ino, root 3 by 2. Da·ode left hand side-ko ka·emina an·ching baita man·achim root 3 by 2. Aro right hand side-ko ka·emina maiko man·a an·ching root 3 by 2. Unigimin left hand side equals right hand side ong·a ong·ja. Right hand side. Therefore, da·ode left hand side-ara maichim, left hand side-ara sin 2A. Sin 2A equals right hand side-ara maichim, ia 2 sin A cos A. 2 sin A cos A. Ong·jokba mo unigimin verified. Verified ong·jok, verify ong·jok iade unigimin verified. Iano ong·aiha answer de. Achanchi ma·sirikenggenok, da·o question number 11-ko ka·tongora agre ro·onggenok, donaina 11-ko re·baenggipa video ka·skana.